Safe boy place, yeah. Yeah, man, and this we nah, and this we nah play. After we done cook, we just bust it inna two. Big up Black TV. Kim from New York, yes. And videos. Dying for a taste. Dying for a taste. Yeah man, mi peeps. We go so Bums and Donny Crab Hunting. We a look some coconut fi tamale dem down, yuh see it, people? Yeah man. Whole team out here, yuh know, yuh see it? Up and running, normal, a lie. Pure bird inna dem bush a too, yuh know. Explore Jamaica TV and Jamaica Lifestyle Vlog TV. Jelly dem. So we can't drink two jelly before the journey gone. Now when we a come back. So we can drink two jelly ya now then. Yeah man, we out here, yuh know. Go hunt crab last night, yesterday, and now look some coconut, yuh know. Yeah man, people, remember, yuh know, unu go over Explore Jamaica TV. The general channel new, but we a beg unu fi go over deh go subscribe, yuh see mi? So all a fi we loyal subscriber dem and supporter, unu just run go over deh. As mi seh, him link a go inna di description, so unu done know it go. Yeah man, just give him the strength deh. Yuh see mi? Cause a whole heap a project we have together fi do. Yuh see it, people, so unu stay tuned. Give the general the strength. Remember, Explore Jamaica TV. Yuh see mi? Yes, man. Yeah. Big up unu self, yuh know. Jamaica Lifestyle Blocks TV. One link, yuh see mi? Big up unu self. Yuh did know that really wrong fi mi, so. Nah, that's wrong fi mi. Yeah, man. Explore Jamaica TV inna di cane walk deh. Dem a seh dem maga, but it nuh really matter. Well maga, youth. People, unu look, yuh know, yuh see a this name cane lice, yuh know. Yeah man, yuh see if that hole yah? Scratch di whole day. May God go with yuh. People dem a maga, a nuh cane dem a guinea grass. Yeah man, but dem look sweet. Run a one test pon dem, my peeps. Yeah. Man shake di hand, yuh know. Yeah, man, it bad, man. I tell yuh, we a travel with it. Thing a joke. Right now, one a di best thing do fi we. Short and I tell yuh. Yeah, man, we could all end up a sea inna a week, yeah. We nuh know. Can't climb, but mi can jump, people. Yeah. Young, yuh know. That's one. Yeah, yuh young too. Young, man. Good fi di eyes dem, yuh know. Dem one deh sweet. One time. People, and look at what we find. No, we nah left it fi we see it. Man, hunt and gather, yuh know. Yeah, man, fi we see it, we nah leave it. Yuh see mi? Yeah, man. So my people, unu can tek a look, unu can see seh it nuh full. Yuh see mi see it deh? Small, my peeps. Small. Yeah, man, it small. So, just a go juk it back down inna di ground, yuh know, my people. Yuh see it? Yeah, man. Yuh done know it go. Set it back fi yuh next season. Yuh see it? Small, man. Bad. Find out one coconut, we a test if it good, 'cause we a shake it, but when we did small, we did, yuh remember bow nut, Crespo? That's how we used to call it. Yeah. Bow nut. Yeah, so we a test it. Yuh know? See if we can get bow nut out of it. See it? Long time mi nuh eat bow nut, yuh know. Don't see none of that again. People, wanna see how it go? Remember seh we a countryman, yuh know, man. Jamaica lifestyle, di ting deh, yuh know, people. Yuh know? Explore Jamaica JA TV. So mi know it go. Alright. See, we get it out yah now, people, so. It a shake. And yuh know seh, yuh know a wah? A di eye, yuh know. Yuh know seh a di eye? Shake inna it. Yeah, man, a di eye a shake inna it. Now broke it and look yah now. So unu tek a good look now, people. Look good to mi. No, sir. Spoil, people, unu see dat? Yeah, man, it spoil, man. And nuh too long it spoil neither, yuh know. See it, people. So a dis we call di eye. We can't touch dis yah now, 'cause it stink. Yuh get mi? But dis a di eye. Yeah, man. Dis can eat, yuh know, people, pon a normal day when it good, yuh see mi? Dem ting yah weh we used to fight for Sunday daytime when we mother broke di coconut. We grate it, yeah, man. Nice, people. But it spoil. So, coulda set it inna one crayfish trap, yuh know, man. Yuh know, Crespo. But one a dem ting deh. So, people, we find couple coconut pon di tree, so we a pick dem. 'Cause unu done know, crab tamale later, yuh know, people. Unu hear? Stay tuned. People, di man go look bamboo and look di biggest bamboo inna di bush. A man can't manage dat, bredda. A lightest bamboo dis down deh. Dat mi Chew up it. Yo, what a wicked man, man. A lightest bamboo dis down deh. Yo, yuh come. When di bamboo dry, lighter than di green bamboo. Yuh come sitten deh. Juk dem off and mi stand down yah so and tap dem, man. Two a we haffi carry up it, bro. Yo, first boy, di biggest bamboo, unu people, unu look yah. Bout 30 feet out a bamboo dis, yuh know, more than 30 feet dis. People, di jelly tree dem, tree dem tall here. Yeah, man, people, so we find a coconut yah. And look how big di eye yah be. A it a di small ting weh mi did a show yuh seh spoil, yuh know, yuh see it? Deuce again teach we dis, yuh see mi? Yeah, man. Explore Jamaica, yuh see it? Explore Jamaica, yuh know? Yuh go buss it, yuh see it? Wow. Watch out inna yuh. Well, Chris. Buss off piece and give Crespo deh. 'Cause yuh know di ting go, Crespo. Dry out, yuh know. Like sponge. Dry out, man, quick. Yeah. But it sweet, though. Now, people, mi used to nyam dis hard, yuh know, brother. Who never know? Eye a di coconut can eat, yeah. If yuh ever pass yuh win inna yuh house, yuh know. When yuh parents in deh, yuh know. Lick. Yeah, man, dem ting yah. So people, find two coconut. One wi break up yah so and one inna bag, yuh see it? So wi a go chop down dem jelly yah, cause wi a carry dem a road too, yuh see it? Yuh know it go. Tek time eat out di whole a dis till it come right to shell inna eye. Right, tek it, tek time, tek time. Fuck out dis till it go to shell. Yeah, man. See deh, wi find di coconut dem, peeps, so. Hunting, yuh know. So hunting go, find couple. Sort dem out, husk dem out and ting go in. Yuh know di rest, yuh see mi? Yeah, man. Deh yah sort dem out, yuh see mi? Yeah, man. Yeah, man, people. Five, six, seven. Dem nuh 100% dry, so wi a go use as much fi ketch di dry flavor, yuh see mi? Yeah, man. See it? Look deh. Native coconut dem yah, though. Look pon di coconut. And wi a go use two finger and husk it out. See deh? Explore Jamaica a go do di same ting. A follow mi a follow yuh boss. Him a teach mi. Yeah, man, him a teach, yuh know. So see it yah. Two finger wi a use, people. See deh? Yeah, man. Tek it right out. General, a one him seh him a use, look at. Yeah, man. Yeah, man, wi a tek it right out a di shell, people. See deh? Yeah, man. Jamaica life, yuh know, yuh know it go already, yuh know, my people. Gwaan, yuh know. Do yeah. Yo. Alright, wanna see it? Yeah, man. Hold it up, mek di people dem see. So wi do it. Jamaica lifestyle. See, people, him a try, but him a do him ting. Yeah, man. One finger him a use, yuh know, my people. But see it, yeah. Yeah, man. Finally. Yeah, get it, yuh know? Alright, we done. Alright, a so wi live inna di jungle. Wi nah no knife, no nothing. A so wi do it. No care how tough dem waan it. Yeah, man. Wi have di technique and wi have di style. Tek dem out, yuh know. Up and running. So wi a go eat it, yuh know. Unu know it go already, yuh know. Don't forget fi subscribe. Unu fi ring di bell, people. Ring di bell. Yeah, check out him channel too, yuh know, people. Yeah, man. Explore Jamaica, yuh know. Explore Talk to dem. Jamaica, yuh know. TV, yuh know. Yeah, man, and ring di bell, yuh see mi, as di boss seh, yuh see it? Memba seh General just start, yuh know, yuh see it, so. Fresh. Yeah, man. New to YouTube, yuh know. So. Oh, whole heap a adventure wi and di General have, yuh see it? Whole heap, whole heap, yuh see mi? Whole heap. So, unu just stay tuned, people, yuh see mi? Big up on yourself, yuh know? Yeah. But some more, unu see weh wi reap, yuh know. Yuh see mi? Some jelly. And coconut. Yeah, man. Yuh see it? Unu hear it, people. Yuh hear dat? Coconut dat. Coconut dat, my people. Coconut. Cause wi a separate dem show unu, yuh know. Yuh know? Coconut. Dis a jelly, my people. Coconut. Coconut. So dat a how much coconut wi find so far. Five. Coconut. Coconut. Half dozen dat, my people. Dem yah a jelly. Coconut. Yeah, man. Jelly, jelly, jelly. So dem yah a jelly. And wi find how much? Six coconut. Yuh see mi? When wi never ever find, yuh see how desperate wi did be, people. Yo, unu don't laugh, yuh see how desperate wi did be. Yuh see weh mi a seh? Yeah, man, but wi can use dis and set under one calaban or, yuh know, crayfish or something, yuh see mi? As wi tell yuh, whole heap a adventure deh yah, yuh know, my people. So unu stay tuned, yuh hear? Yeah, man. Big up on yourself. As mi seh again, Explore Jamaica. Big up on yourself. TV, yuh see mi? And di exploring never stop. Coconut bush wi come, but watch yah. Soldier crab wi a find. Yeah, man. Dis a fi sea, yuh see mi? Dis a fi fishing. Yeah, man. See, soldier crab. Yeah, man, bet dem bite yuh inna normal here, dem, see dat? Yeah, man. Dem nuh deep, dem nuh normal here. So what kind a fish bite dem, yuh know, my general? Parrot. Any fish at all. Snapper too. Any fish. Once a sea fish, soldier crab, see bait yah fi dem. Yeah, man. Wicked piece a bait, yuh see mi? A one next adventure dis again, yuh see mi? Yeah, man, wi a go pon it, man. Next So mi have fi, wah mek a up yah so dem deh? Cause mi think a normally seaside dem, man, mi see dem, yuh know. Everywhere, man. Everywhere yuh find soldier crab. Oh, wi nuh find one big one inna di river inna di shrimp video weh day, man. Yuh afraid a dem, Tesla? I can't keep people deh here, they sit there. Yuh see, yuh feed dem. Yeah, man, wi feed dem, man. So how long yuh keep dem for before dem? I'm tell yuh, man, all month, man. So yuh feed dem with? Just throw anything in dem, man. Trash or rice and dem something, anything and something, dem just throw inna a pan, gi dem, yuh know. Keep dem inna a cool space, yuh see mi? None never have pickney inna a pan. No, sir. No, a special time, special time dem do dem, dem have pickney, man. Mi nuh think dem woulda have pickney. Dem way deh, egg. Egg dem have. Yeah, so dem same like crab, same like crab, man, dem palm, yuh know. Oh. But a soldier crab, yuh know. A hermit crab or whatever dem call dem. Yeah, man, people, so Deuce throw da one out a di bush, yuh see it? So mi waan tek a look pon him. Probably, and him seh a because dem wi camouflage style a yuh mek dem name soldier crab. Wi call dem so. Yuh see mi? So yuh look pon him shell, people. See di camouflage stripe dem done. Yeah, man. Da one yah big, yuh know, people. Yeah, man, and first mi know seh dem have two claw too. Cause see one next one yah so. See him a push, push it up. Yuh a test how powerful da one yah be. Wah! Strong too, man. And see, yuh think can bite wid di two a dem. Look how him a squeeze it and a sitten deh. Watch ya, people, watch ya. See dat? Holy moly dat, yuh know. Imagine a yuh finger. Drop him inna di bag deh. Deuce deh yah hunt some coco. See mi, yuh know Deuce style already, but him inna long pants, yuh know, so him can go inna any bush, yuh know. Him never tell wi how di setting set. Yuh see mi? Yeah, man. Him just did a walk and get two coconut. Yeah. But it turn a major hunt. This like is a video fi itself. Yeah, man. Yeah, man, my people, so yuh done know, yuh know. Mad thing inna di kitchen today, yuh know. See Crespo deh a cut up coconut. Deuce a sort out di pot fi yuh, yuh know. Yes, man. Drop in crab. Look pon crab, people. Crab inna bucket deh and crab cook yesterday too. Yuh done know, yuh know. Full torture when wi a hunt. Yeah, man. Yeah, man, Father Deuce. Yeah, man, wi deh yah, yuh know. Yeah, man, again, deh yah, mats up, yuh know. Yeah, man. Time fi di, yeah, man, cooking and thing, yuh know. Remember dem man a top jerk man too, yuh know, yuh see it? Yeah, man. So. All round, man, everywhere wi deh, everything. Yuh see mi? Yeah, man, big up. Wi a vlog him a jerk, yuh know, yuh hear, people? Yeah, man. Yeah, man, wi a vlog him tomorrow a jerk, so unu done know it go, yuh see mi? Mek unu see how di thing go. Thing go, wi haffi hustle in di street, yuh know. Yeah, man. Hustling how wi do it. Pepper bad, my boss. Yeah, man, peeps, see it deh? Crab time, ready fi go inna pot, yuh see mi? Yeah, see dem deh? Yes, man. Ready, yuh know? See di pot. Crab well season up and thing and thing. Watch wah a gwaan, watch wah a gwaan. Gwaan in, my boy. Yeah, one thing mi waan ask. Wah mek when yuh drop dem, dem spray water out a dem? Pee pee dem a pee pee, man. Dead pee pee dat. Yuh cyaan seh dem a pee pee from mi, Don. No, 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 seh dem pee pee from mi, Don. Yuh see mi? A pee pee dem a pee pee, man. Wah yuh think? Wah yuh think then? Wah yuh think dem a do? Remember seh dem have dem tool, yuh know. So wah yuh think dem a do? Wah yuh think dem a do? Alright, look yah, mi a show yuh something. Leggo, leggo no, leggo no. Yeah, man. Wah, whole heap a tie in dis get. Like yuh come up come tie, Deuce. Yuh come tie. Deuce come up come tie. Yeah, man. Yeah, man, yuh see it, people dem active, yuh know. Yeah, man. One destination from yuh come out, yuh know. Watch a big one, watch a big one. One destination from dem run out here. One way inna bucket and di next place. Pot. Inna pot and di next place. Inna belly. And know di rest. Yeah, man. Check out dat one, yuh know. Dat one nice. Whole heap a man dat, yuh know, people, like all one couple years deh under him belt, yuh know. One, oh. Yeah. Dat one, dat one yah nice. Yuh see mi? Wash dem off and Yeah, peeps, and yuh see wash dem off, yuh know. Yuh haffi go do more than one cooking, yuh know, 'cause di pot small. Him a feel, yuh know, see him a chimble. Yes, people, yuh see it? Alright. She seh she nah let go. Nah let go. Until Yes, mi peeps, so wi hear wah a gwaan now. It's a good. Clean up crab and, yuh know, set him up fi tomorrow, yuh see mi? Wi do our thing already, yuh know, people. Wi nah mince dem up, yuh know. Night, yuh know, wi nah have time fi dat. So wi a go to di restaurant style, yuh see it, people? Yeah, man. Peeps. Now di restaurant style, yuh hear, people? Yeah, man, yuh see dat, people? How wi a deal wid dem, yuh know? So people, yuh see di reason why wi cut off dem piece, wi want di coconut juice can run up inna dem place. Yuh see it, people? Yeah, man. Clean off di gill dem, yuh know. Yeah, man. See dat, people? Tell dem, Father Dose. Yeah, man. Big up unu self, boss today a do him thing, a teach him a teach mi, yuh see mi? Yeah, man. So people, mi waan teach unu something too, yuh know. Yuh see dis now? So di crab head, unu see dem likkle orange thing yah? Yeah, man, a crab egg dem yah, yuh hear, people? So wi nuh throw dem deh weh, people. Nice. Yuh see mi? Like Dose waan mash it up, so mi a gi him it, yuh know? Yeah, man. Yeah, man, a Dose love it, but more time wi throw it inna di tamale too, yuh see mi? Yeah, man, mek it cook down inna di tamale, so dat's a crab head, people. Yeah, man. So, from yuh see di egg, dis is a female crab, and mi a go teach unu. And nuff people nuh know how fi differentiate di woman crab from di man crab, so mi a teach unu, so unu stay tuned, people, yuh see mi? Yeah, man, Jamaica lifestyle, yuh know. Okay. Blacks TV, done a normal here. Yeah, man. Yeah, but di tamale straight, but mi never experience it a look bout. Yeah, man, yeah, mi never look bout it, yuh see mi, but yeah, man, Don a do him thing, yuh see mi? Yeah man, mi deh a tek in everything. Yuh see mi? So next time mi a go do it fi miself, yuh see mi? Yeah man. Yeah man, yuh see dat? So people, this is a female crab. Yuh understand? Yeah. That's a female crab. So, how yuh know? Yuh see here so now? Mi a go tell unu here. We dancehall di vagina dis. Yuh see it, people? Yeah man. So dis a di female crab. So yuh see when him palm and him start hatch, him egg come down here so come bungle up. Yuh understand? So yuh notice dis broad. So here so it's wider. Yuh get mi? So see it, people? Yuh see how dis broad? Yeah man. Yeah man, and yuh see di male. Yuh notice di male yah bigger. But look here now. Yuh see dat? This is the penis, people. A dat dem use and mate. Yuh know what I'm saying? So, unu see di difference? Him bigger, yuh know, but yuh notice here so? Yeah man, it's smaller than the female. So yuh notice this is a female crab. This is a male crab, people. And the next way fi tell the difference, female crab don't carry dem big claw here. Yuh get mi? And yuh see the female bigger claw deh pon the right side as well. The male, yuh get mi, pon the left. Nuh so it go do? Yeah man, same way so. Yeah man, we want to be certain, yuh know. Same way so it go, man. Yeah man. So unu know wah a gwaan, people. Yeah man, we a educate unu, yuh know, as well. Yuh see it? So a nuh just bout cooking and eating and laughing and talking. Family channel, as I always seh. So we a educate unu. So people, look again the difference. Yeah man, and yuh notice bigger claw over here so. Wah unu call it again? Collar. Collar. Yuh understand? The bigger collar. We seh claw. Yuh get wah mi a seh? So unu notice. We call dem sawyers. Yeah man, the big one dem. Dem yah nuh sawyers yet. Dem a baby, man. We want sawyers come up, we show dem, man. Yeah man, we a go and prepare as we go. Yuh see it, people? Yeah, my people, so yuh know we deal with the thing different inna night, yuh know. But yuh know we deal fi we thing different, yuh know. Tamale, we a tamale, but yet still wah we a do? Burn we curry same way, 'cause same curry crab, yuh know, my people. Yuh see mi? Yeah man. And mi want unu look and see amount a crab we have a push down to, yuh know, my peeps. Yuh see mi? And yet still, we coulda do everything. Look here again, people. Whole heap a crab, yuh know? Yeah man. Look here again, my people. Yuh see dat? And crab inna bag deh so same way. Too much crab, people. Too much crab. Yeah man. We a go hunt crab, we nuh play, man. We a go hunt crab, we nuh play with crab. Yeah man, crab fi days and nuh joke. Yuh see mi? Yeah man. Yeah, my people, see so much coconut water. Milk. Yeah. How mi look? Up and running. All your body work. Yeah man. People, people, see it, ah? The boss seh mi fi cut up ginger inna him, yuh know. So, mi a do wah the boss seh, yuh see it? Yeah man, a him a the teacher, yuh see mi? Yeah man. Yeah man. Thing up and running already, yuh know. Yeah man, from the boss seh cut ginger, cut ginger, yuh see it? Yuh know weh ginger fi, yuh know. Ginger help cut the Watch out now. Yeah, put some nugle inna it now. Yeah man. Yeah man. Season it up before it start boil. This is some all-purpose, my people. Yeah man, set flame, yuh know. Explain to dem it, dem know, 'cause some people think a the crab yuh season, but a the pot. Yeah man, season the pot. The right way a the pot yuh season, the crab tek on to the pot, yuh see mi? Yeah, yeah. Jerk season this now, my people. 'Cause remember the crab inna his shell, it can't tek season, yuh know. Season what? What? Yeah man, see Deuce a go whip it up back yah. Fi go inna di rice, yuh see mi? Yeah, man, blend up back, yuh know. Explore Jamaica TV. Yeah. Mi a go deal wid it di right way. Yeah, man, wi a blend up some coconut fi deal wid di rice, yuh see it? Yeah, man. Aight, man. Nah, man, a lie. Stay tuned, yuh see mi? Yeah, man. Memba fi subscribe, yuh know, people, 'cause General this, yuh know, whole heap a video unu a go see wi and him. Whole heap, whole heap. And whole heap a other linking a go gwaan. Alright. One. One love, yuh know. Alright. Big up unu self. Bob Marley woulda seh. Yes, man, see it yah. Coconut juice, yuh see mi? So fi di rice, yuh see it? Just mellow, yeah, man, people. Just sort out, see it deh? Mad. Yeah, man, dat a fi di rice, yuh see mi? Yeah, man. Sort him out and crab fi days, people. Yeah, man, mi peeps, so wi a go add in some seasoning now. Nuh much, yuh know. Some ground seasoning, yuh see it? Done know a crab tamale wi a deal wid. As mi always seh, our style different, yuh know, people, yuh see it? Yeah, man. Original. Yeah. Yeah. Original wi deal wid, people. Our style. Yeah, man. Ask Explore Jamaica bout. Yeah, man. Mad ting, yuh know. Yeah, man, dan dem do dem own ting, yuh see mi? Yeah. People, as di rain ketch wi, wi set up a tarpaulin quick. But yeah, wi deh, nuh, people, wi nuh frighten fi look fi rain. Yeah, man, man, look inna crab pot, yuh know, people. Yeah, man. Done know our style, yuh know. Nah abandon no pot, none at all. Drop crab inna pot, yuh know, people. No joke, but so, nuh so much crab. Yeah, man. No joke. Yes, man. Crab fi days. Yeah, man, people, yuh see dat? Yeah, man, a so it go, man. Out here same way, yuh know? Yes, weather. Yeah, man. Jamaica lifestyle. Explore Jamaica. Yeah, man. Straight. Link up, yuh know? So, people, close him down, mek him boil down now, yuh know, people. 'Cause unu know it going, wi haffi stir it a couple time, but don't worry bout dat, mi peeps. Yeah, man, right away. Yeah, man. Down here fi rice, yuh know? Rice inna pot, yuh know? See it deh? Ready fi pot, yuh see it? Rice inna pot. Explore Jamaica and Jamaica lifestyle. Blacks TV, link up, yuh know? Yeah, man. Sort out it deh. Mi a wi go spend time ketch bare crab and tings, so watch ya. Ting haffi gwaan, yuh see mi, and di ting haffi done, yuh see mi? Yeah, man. It's a blessing same way, yuh see it? Look deh. Show haffi gwaan, people. Man, man. People. Yeah, man. Crab a boil down, mi peeps. Yes, man. See dat? Look inna di pot. Yo, mi a tell yuh. How dis smell, mi people. Bad, yuh see mi? Yeah, man. Up and running, yuh see it? Yeah, man. Yuh want some? Yuh want some? Man. Ting a gwaan, man, yuh see mi? Yuh know seh everything Ilan dem deal wid haffi gwaan, yuh see mi? Bad, ever bad, yuh see mi? Ever ready, yuh see mi? Say no more. Go over di ting and subscribe, yuh see mi? Explore Jamaica. Yeah, man. Subscribe to dem as well. Leave a comment, yuh see mi? Like, big up unu self, yuh see? Explore Jamaica, Jamaica Lifestyle, link up, yuh see mi? Mad ting. Big up unu self. Mi again, yuh know. Yeah, man, a first round, a taste mi did a taste di pot a while ago, yuh see mi? See, yeah, man. See real original ting, eh? My plate dis, yuh see mi? See deh? Dis a something, dis a rice, and dis a meat, yuh see it? Big up unu self, King Mag. See if yuh eat up, if yuh come and taste dis, same way yuh a go deal it like how mi a deal it. See it, ah? Same so yuh a go deal wid it. Jamaica Lifestyle TV, wickedest chef, memba mi tell yuh. Yeah, man. Good chef, King.